Yes, 4 di mei ta un dia grandi pa hopi mucha aki na Boneiru, no na Antriol so, pero tambe na Misa di Playa i tambe e Misa di Rincon nan a hasi risibimentu kaba, ku ta un dia ku nos ta selebrá ku nos tin un Dios ku ta manera alimento. I nan ta bai risibí nan Señor pa di promé bia den nan kurason, manera nos ta bisa den bou di figura di pan, ku ta e sakramentu mas grandi ku nos tin komo Iglesia Katóliko. Esei ke men e Eukaristia, risibimentu, komunion, manera bo ke yam'é, e ta eigentlik e signo di Hesus ku ta presente meimei di nos. Anto ora nos ta bai misa, hopi bia nos ta hasi esei komo ku rèspèt, ora nos ta bai risibí e ta un momento sagrado, nos ta hinka rodia tur esei, pasobra ya, esei ta nos nos perla, ta e kos mas presioso ku nos tin, Hesus ku ta presente bou di figura di pan. Anto e muchanan nan a prepará nan mes ku ya eigenlijk henter aña largu ku nan a bin misa tur djadumingu, nan a bin les riba djarason pa ya dos kos eigenlijk, nos fe ta algu bo mester sa ken ta Hesus, kiko ta historianan den Beibel ta, kiko ta un sakramentu. Nos ta purba pa duna e muchanan ya tiki informashon i sigur nan ta keda un mucha. Mi no ta bisa ku ora bo ta risibí bo ta haña un diploma i bo ta kla pa sobrá di bo bida, bo ta sigui krese. Mi ta spera ku ya ora nan ta bira mas grandi nan ta bai komprondé mas ken Hesus ta den nan bida.